Esaki ta nifiká ku 15 aña nos a traha pa desaroyá e parti di performing arts òf e parti di kultura en general na Boneiru, kaminda ku nos a guia hóbennan pa nan haña sa kiko ta nan talento, desaroyá nan talento i tambe guia hóbennan ku hasi ku nos vooropleiding pa nan por hasi un estudio riba nivel di MBO òf HBO den eksterior. Nos a kuminsá 5 aña pasá, 12 di febrüari nos a hasi 5 aña i nos a kuminsá chikitu, ku por ta entre 10 pa 5 mucha na Jong Bonaire. Nos tabatin un dosente ku tabata bin for di Kòrsou, bin na les den weekend, so den siman no tabata por. I tiki tiki nos a kuminsá buska dosente, kuminsá ku les nan den siman tambe i asina krea mas kupo di trabou tambe serka nos na dansschool. Anto awor aki nos tin 180 mucha. Kon bo mira desaroyo di muchanan ku a kuminsá bai studia i regresá pa duna e estudio aki over? Loke ku nos a mira tabata dia nos a kuminsá 5 aña pasá, tabata e intenshon ta pa rekreá i nos nunka no a pensa ku nos lo bai saka dosente di baile for di dansschool. Pero ora ku nos a sigui desaroyá nos mes, muchanan tabata hasi auditie pa Hulanda i nos a kuminsá ku Iman Mesera, a bai hasi auditie, anto el a wòrdu aangenomen. Anto asina, e ora nos a mira van, hey, nos tin mas potensia ku nos mes a verwacht. Kenya Aulacio tambe a bai hasi auditie na Hulanda, tambe a wòrdu aangenomen. Despues nos tin Kimberly Ram, ku a hasi tambe auditie na Tilburg. Tilburg. Despues di Kimberly, nos tin Maria i Gabi Picon Barrios tambe ku a hasi audities na Amérika, tambe esaki ta un HBO opleiding ku tambe a wòrdu aangenomen. I aktualmente nos tin dos ex studiante di nos ku ta bezig ta studeer af tambe na Groningen, ku ta Angelique i Felicia. I Felicia. Loke ku nos ta hasi ta e aña benidero aki nos ke bai sigui desaroyá nos vooropleiding pa asina nos por sigui haña mas muchanan ku ta bai hasi audishon na Hulanda òf Merka. I tambe natural nos ke sigui desaroyá nos dosentenan mes, duna nan training, coaching, etc. I tambe no solamente e parti ei di dosente, tambe nos parti operashonal nos ke bai sigui traha riba dje e komende jaren. Nos ta na Kaya Amsterdam, 25, por pasa tur ora ku tin les, entre 2 or pa 7 or di anochi nos tin les, por bel tambe na 71 7 29 i semper por pasa hasi test, dus proefles. E ta gratis, bo por proef tur les nan ku tin, anto wak kua di nan bo ta gusta, anto bo ta schrijven.